Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorobori okobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Yake mwana naende omwanchi omorigereria bw'Ensoko TV. Karibu sana ase omorobio oito naende bw'oboremi na obotugi ekero kera rituko ria Jumaine chinsa buna echiga Nokwenekia ng'a goisaransa ore ase eero yao kwanyara koba gokobwatia omoroberi oyo iga, na koyobwatireria, egere onyare koba gokonyora amaigererio na obomanyi ao korwa ase abamanyi bagokora oboremi na obotugi ao bw'ekerero, na obotugi boranyare koba bogokwa eng'eria yao ya kera rituko, na obotugi boragokonye oibekere ebesa ase omobuko, naboigo onyare koba gokwigendereria. Twabeire togosanga amange rituko ria rero naende nigo torache konyara koba togosanga igoro y'obotugi bwe chingurue Oyio torache konyara koba togosanga korwa chinsemo echi iga chi'ebunge ya Kitutu Chache South aiga ecounty ya Kisii, ekero torache kwarigania omomanyi oyomo bw'oboremi bwe chingurue echio ande ake abange bataranyara koba bagoisonania nobotugi obo iga, abange baganetie goisonania ase obotugi obo iga, abwo barache konyara koba bakonyora amaigerio naboigo obosemia nki keria babwenerete gokora, nki keria batabwenereti gokora erio banyare koba bagokora obotugi bwabo gose oboremi obo iga bwe chingurue korwa ase chinsemo echi iga. Gotama echi nigo nkorokwa Pethuel Machine. Nyora ng'a omoroberi oyo iga nabo okonyenderera koyobwatia ase chinchera chiaito chi'ekerero chionsi epi, ensemo ya Facebook, Ensoko TV Digital, naboigo ensemo ya YouTube na Ensoko TV, onyare koba gokobeka ecomment yao ororo, onyare koba gokolike naboigo osubscribe ase chinsemo echio, Egere onyare koba gokonyora ande ake omoroberi ekero ogogochera kera rituko ria Jumaine kwaba omotang'ani konyara koba gokonyora. Karibu sana omwanchi omorigereria togende amo naye ekero torache koumera omomanyiti ogo iga ase amarieta a Philip nache gotomanyia ase obwagare indi achagete naboigo atomanyie ng'a inki gekogera eke kiamosugumete achake obotugi obo iga bwe chinguru. Karibu sana Philip na thank you so much eh, kwa kualika hapa kwako. Tueleze we ni nani, hapa ni wapi na utuambie mbona ukulima wa nguruwe. Okay. Kwa majina naitwa Philip Juma. Hapa tuko Kisii County, a place called Nyakoe. Na hapa hivi tunafanya ukulima wa nguruwe. Yes. Pig farm. Pig farming. Ulianza lini? Okay, huu ukulima wa pig farming ulianza mwaka wa 2019. 2019. Yes. Yeah. Na ukiwa unakumbuka mwaka wa 2019 ndio corona ilianza Kenya, COVID-19. COVID-19. Na the reason as to why tuliamua tuanze huu ukulima wa nguruwe, unapata mwajiri wangu alikuwa mwalimu na huo wakati shule zilifungwa due to COVID-19. So alikuwa anataka aanze ukulima yenye itamletea faida ikuwe kuna janga ama hakuna. That's why tuliamua tukaanza pig farming. Ndugu yangu tuelewane. Sahii tuki, Kenya tukiwa na lockdown, tukiwa na vita, tukiwa ni nini, watu lazima wakule. Uku nini, biashara ya chakula ndio biashara haiwezi kufa. Huwezi funga Huwezi biashara. funga hata kukuwe na nini, huwezi funga. That's why tuliamua tuanze hii mambo ya pig farming in the year 2019. 2019. Yeah, So 2019 ndio mlianza. yes. Na mkaanza na pig ngapi? Okay. Tulianza na nyumba ndogo kabisa. Hii nyumba ni kubwa na tulinunua nguruwe mbili the sow wa mama wawili so tulinunua the two sows wenye walikuwa wameshatu washatufanyia fertilization, yani walikuwa wamekuwa served. Sasa kazi yetu ilikuwa tu kukuja kuwalisha alafu watuzalie, kuwalisha vizuri watulazie, watuzalie. Ya kwanza ilizaa watoto watoto 10 ya pili ikazaa watoto 14. Total tuko na nguruwe 24 24. plus mothers 26. Sasa wakati tulilisha hao nguruwe vizuri, juu nguruwe ukilisha vizuri within 6 7 8 months inaenda kwa soko na zingine zinazaa zinakuwa on it zinakuwa served zinazaa Within 6 months. Within 6 months iko on it inakuwa served. Yes. 6 months. 6 months. So maybe kama ni January, mwezi wa sita hapo ukifeed vizuri umeiserve. unafanyia serving. Utafika hapo kwa feeding. Yes. So mtu anahitaji nini kwanza ukulima wa nguruwe? Unajenga nyumba yake ama unanunua nguruwe ndio unajenga nyumba ya nguruwe? So ukisha kuwa tayari kuanza huu ukulima wa nguruwe ama ufugaji wa nguruwe, unahitaji nyumba. Number one, nyumba yako lazima ikuwe leak proof, haifai kupitisha maji Maji. ndani, juu hatutaki dampness. Ya pili, inafaa ikuwe well ventilated. Then namba tatu, chini inafaa ikuwe waweke nini, cemented na kokoto and everything, so for easy cleaning. Yes, so ukishakuwa na nyumba, una partition nguruwe, tuna partition into cubes. Utapata we group them according to age. Wadogo wanakuwa kando, the piglets wanakuwa kando, the sow wanakuwa kando wa mama, according to ages, wenye wana wean kando, then ndume kando. Why? The reason as to why tunafanya kitu inaitwa sorting according to age, umejua ukiweka, ukimix up age, zitapigana. Zitapigana. Yes. Ziumize zingine ndogo. Ziumize zingine ndogo. Na tuseme kwa mfano uki mix ndume na kike, watakuwa wafanya kazi ya kupandana, so we only tunapeleka Every tu now and again. Yes, tunapeleka tu ndume hapo when the sow is on heat. Yes, ikihitaji ndume ndio tunapeleka hapo. Yes. So when you start, maybe the budget mtu anahitaji maybe kununua nguruwe na which kind of structure yenye mtu anatengeneza. Umesema lazima ikuwe ni nyumba yenye hai-leak kutoka juu ama haina roof. So this structure mtu anaitengeneza ndio analeta nguruwe ama unaweza weka nguruwe zikuwe zinatembea nje alafu unatengeneza nini? So we are doing this for business. Sasa tengeneza nyumba ndio ulete nguruwe. Yeah. Na I would advise you, ukitaka kuanza ukulima wa nguruwe, be assured na chakula. Before you start any farming, not just kwa nguruwe, be aware penye utatoa chakula. Kuwa na chakula tayari. Pigs are heavy feeders, wanakula na they are quick converters. I would compare pigs na hii kuku ya broilers. Kazi yetu tu ni kufanya fattening na kuwa release kwa soko, fattening na kuwa release kwa soko. So you must have a quality feed and a quality breed. Quality feed, Quality, Quality feed. Breed. They goes hand in hand in hand. Feed yako lazima ikuwe of high quality, then breed ya nguruwe yako inafaa ikuwe pia of high quality. Yes. So umeleta your sow, umeleta na ndume wa kike, yaani nguruwe wa kike. So after how many months maybe ndio we serve tena? Okay, nguruwe ukiserve, ikishakuja on it, ina inakuza it takes around 3 months ili izae. Ikisha take hiyo month, utaiwacha i take care of the piglets wanyonye. Wakishanyonya, then wakianza tu weaning hivi, itakuja on it. Ikikuja on it, it will be served. Yes. So it's nice because at some point most people ama most farmers wenye wanafuga nguruwe wanaziachilia zinatembea huko nje, alafu maybe hawaziachi nini, ziko chafu. So before tufika kwa nini ya maybe kuangalia usafi wake na maybe nguruwe zinafaa kuwekwa wapi, ama ni nje ama ni ndani, so which kind of pigs nyinyi mmefuga? Ndio maybe there are different types ya pig, nyinyi mmekeep gani? So there are different breeds of pig. Like for us here, we have large white. Large white. We only have large white, purely large white. Yes. Why large white? I would prefer large white because large white wako their growth rate is fast. They have faster growth rate, naweza sema hivyo. After how many six after 6 months? After 6 months, we release to the market. Yes. Ina, inachukua how many months maybe for the gestation period? The gestation period. The period Until weaning. Until weaning. From Iki ukisaviwa ukisaviwa until izae. Wean, eh. So it takes let's say 3 months. 3 months. Wow. So meaning it's beneficial because after 3 months umepata piglets 14 venye ulisema the first time mlipata 14 14 and 10. and 10. Yes. Oh. Wow. Mwacho moligereria oyiwete ng'a nomoremi oito aiga Philip Juma okonya koba gotwerera na mono igoro y'oboremi oboiga obotugi oboiga bwe chinkurwe obagoteba ng'a barabwo batugete large white timati ng'a large white kwa si my producer nachikunya akabo gakomanya korende mwancho morigereria chinkurwe obuya bwaye mborobio oboiga gose obotugi bwe chimbeche mbeche nonye na rieta rigia. Philip, Yes. So umetengeneza nyumba yako, umeleta nguruwe wako, the feeding. Nguruwe wanakula nini? Okay, because basically chimbeche aso mwancho murigo rikereti niko bago chikulindagira egi itikali mabara. Nyinyi mnalisha nini nguruwe wenu? Okay. Nguruwe mimi nawalisha number 1. And ukikumbuka vizuri last week tuliongea about black soldier fly Black soldier. production. I remember Ukikumbuka. because uliniambia Yes. unalisha kuku, nguruwe Na na samaki. Samaki. Nzuri sana. I told you about black soldier fly na tulijifunza. Na tulisema black soldier fly ni chakula ya kuku, samaki na Na nguruwe. nguruwe. Na hapa tuko na nguruwe. Na So mnafanya maybe kwa black soldier fly zikikua, mnalisha na nguruwe. Tunalisha nguruwe. Wow. Sasa I told you earlier pigs are quick converters. They convert what they have been given. Yeah, yeah, they convert quickly. So ukizipea quality feed, previously niongea about quality feed. If you have quality feed and quality breed, it shortens the time hii nguruwe inakaa kwa farm yako. Within short period of time imeenda. So our quality feed, number 1 ni BSF. BSF is Black soldier fly. Black soldier fly larva. Black soldier fly larva is rich in protein, minerals, essential amino acid, fats and oils. Multiple in one. Multiple in one. Wow. It has a lot. It also has calcium because these things need calcium. And Ndio zitengeneze bone. Bones, yes. For stronger bone and thank you. Number 2, ile shell yao yenye tuliongelelea iko na lot of calcium we give. Number 2, tuko na azolla. I told you of azolla. Azolla ni ile iko green. Azolla ni iko green yenye tunafuga kwa maji. Wow. Tunapanda kwa maji. I told you of azolla. And next time tutaangalia mambo ya azolla. We can I like to know maybe azolla inatengenezwa aje inakuwa. Okay. So azolla is the second one. Up to hapo tumesha cut cost. We formulate, we produce our own feed at a cheaper cost. The Una third cut cost ya kwenda kununua maybe Yeah. kutoka kwa Tuseme tunalisha nguruwe mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Kama ningekuwa naenda kwa duka, asubuhi ningeenda kwa duka, mchana niende kwa duka, Na jioni niende kwa duka. In this case, asubuhi nawalisha black soldier fly larva. Ile tulitengeneza last week. Ile tulitengeneza last week. Mchana nawapatia azolla, hiyo yenye tutajifunza. Mchana nawapatia azolla. Ndio sasa jioni nawapatia hiyo ya duka. Feed that has been manufactured by reputed companies. Hiyo ndio wanawapea jioni. Sasa tuseme kwa mfano, kuku wangu walikuwa na kula. Nguruwe samani, nguruwe wangu walikuwa na kula. Tuseme 60 kgs in a day. 60 kgs a day. Let's say for example. That is not an example, it is the reality. Hawa wanakula 60 kgs in a day. In a day. In a day. 60 kgs in a day. Sasa asubuhi ni wape lava. 20. 20. Mchana ni wape 20. 20 azolla. Azolla. Aya, jioni ni wape 20 ya 20 ya duka. ya duka. Sasa hii 60 kgs yenye ningetumia siku moja, sasa natumia siku 3. That is how I have cut the The cost cost of feed ya kwenda kwa duka. Yeah. And black soldier fly larva ni chakula mzuri sana kwa nguruwe. Wanakula aje? Wana, utaona tuko nao hapo. Hii black soldier fly larva Unaweza waekea? tunaweza wawekea uone. Yes. Wow. Wao wenye wanakula. They are even scrambling for them, for it. Wow. So, Na, na okay. wanakula tu ikiwa hai hivyo. Yes. Sasa kuna mtu alikuwa anasema nguruwe wanakula uchafu. Maybe kozi imetoka kwa uchafu but imepita process yenye tuliangalia last week. So umuhimu wa hii ni gani? Number one, umuhimu wa hii iko na source of protein Protein because tunataka faster growth rate. Tunataka zikuwe mbio mbio. zikuwe mbio mbio ziende kwa soko. So we want to shorten that period whereby nguruwe wanakaa kwa farm. Tuwape hiyo chakula haraka haraka waende kwa soko na wengine wakuje. Yeah. Number two. Number two, the benefit of this black soldier fly larva, this is a quality feed yenye iko na source of protein and everything. So umuhimu wake tu ni faster growth rate. Yes. Yaani zikuwe mbio mbio Zikuwe alafu mbio mbio ndio ziende ziende kwa duka. upate market. Na number two, nini yake umuhimu wake tuna cut hiyo cost. Let me tell you. Tukienda kwa duka maybe that feed might not be that quality, protein content iko chini. Hata kama protein content iko chini, lakini we have our source of protein. I did a short course in feed formulation. Na nilifanya feed formulation for 6 months. I Yaani, can, hiyo ni kiwango, ile kiwango yenye una maybe unapatia chakula ama ni sasa feed formulation ni kutengeneza chakula. kutengeneza chakula. Nilienda nikasomea. Yeah. Sasa mimi naweza tengeneza chakula ya nguruwe. Sasa instead of kutumia vitu kama soya, because soya ni source of protein kwa feed formulation. Sasa natumia hii black soldier fly. Sasa ni hata haijafika dakika moja lakini wameumaliza wote. Washamaliza. Wamemaliza ikiwa hai. Yes. So, inaweza kula ngapi nini maybe umesema zinakula saa ngapi? Zinakula asubuhi. Asubuhi. Hizi black soldier fly. Black soldier fly. Alafu umepatiana chakula. Maji. Nguruwe wanakunywa maji kiasi gani and how often mnazipatia maji na ni maji gani? Okay. Nguruwe wanakunywa maji kila wakati. Every time. Every time. Dirty Nikijisikia water, kukula clean water. Nguruwe wanakunywa clean water. Don't confuse hawa nguruwe wanafugwa kwa nyumba na wale nguruwe unaona kwa streets nje. Ile si ufugaji. Wale wanaishi na nguruwe. Hizi ni nguruwe, zile zingine ni wale wanajitafutia. But wale unapata nguruwe inamaliza 3 years ndio ikomae. Lakini hao wetu 6 months wako sawa. Umeuliza swali mzuri. Tunawapatia maji aje? Nguruwe wanahitaji maji kila wakati. Tumefanya plumbing system hapa with these pipes. Na tumewawekea name pools whereby they suck that water. They suck. Nguruwe ikijisikia kukunywa maji inaenda tu ina suck. Water is there 24 hours. Ikiwa usiku ikiwa saa ngapi? Wanaenda tu hapo wana suck hiyo maji. Inakuja na kula. Ikirudi ina suck tena. That is how we give them water. Yes. Wow. Mwancho mwoligereria ng'e nsinga no gen tunya ko go isemia na bo igo gosoma mange kubatikana no butugi buga bwe chinguru la joita ekero tugosoma no mwalimu oito gaiga na bo igo momanyi bo buremi a a na bo igo igwete na maito korosi chindagera akorosi chindagera wa chinguru wa chingoko wa nechinsu mwancho mwoligereria ayo nsipi nigo koyanyora ime yensoko TV oburoso bwo mugusi aiga no tokorosera mangana yo butugi no buremi kubwatikana nikikirio bwantu gokora na boigo ng'aki okora obotugi bwao na oboremi bwao. Omoremi oito gaiga Philip Juma nigo agototebianera mono chinguru echiga nigo chikoba ase egaki emetienyi etano nomo. In 6 months kuonire chinguru echiao ntochi komanya ng'a ng'aki bakonyora echiro yabo, ntochi komanya nene mono kikeri banyaka bakoene king'a nkorosi bare korwa ase chinguru nabo igo ng'aki konyaka bakoene king'a botambe ekero obotugi oboiga gose oboremi bwabo bwe chinguru bakobokora ng'aki bakobokora. Philip, kabla tuende kwa a short break, There is a different types of wheat. Mmesema nyinyi mko na large white. How do you do your breeding ndio upate the quality feed zenye mnahitaji ndio zikwe za manufaa kwenyu Okay. Na kwa mtu maybe anataka kuanza ukulima wa pigs. Okay, speaking of breeding, unafaa ukuwe so careful without without you do breeding. Number one, usi, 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 usiwahi kubali kitu inaitwa inbreeding ifanyike. Pigs from the same mother zimate. Ufai kukubali inbreeding ifanyike. Number one, tunaweza leta a quality bo nini a quality hiyo ndume ya ndume kutoka Bo- nje. sasa. Yes, ikuje imate. Number two, because I told you I'm a vet, mi daktari wa mfugo. Tunaweza nunua semen. Semen yenye iko high quality, alafu nawekea nguruwe wangu. So hata hii mnazifanyia AI. Yes, there is a semen tunanunua, tunakuja tunawekea. Yes, a semen of high quality tunakuja tunawawekea ikisha ikikuja on it. Then number two, I go look for a quality male pig na nawaleta hapo. The third one, we can do crossbreeding. Tunaweza there's a breed called Duroc. Duroc Eh, na na, kuna Kamboro. yes. Naweza amua ku cross Duroc na large white ili breed yangu ikuwe quality kidogo. Yes, that is how I do it. I look for a sow which is nini is Duroc ya quality na large white male Duroc, then I crossbreed. Then I have my pig of high Quality. genetics, yani hizo genetics zake zitakuwa high. Wow. Yes. Anchomo thigereria ayo nsi nigo kuyanyora ime yomorobere iga oboremi nobotugi korwa ase chinsemo echiga ekero tokonyara koba tokorigereria igoro yoboremi obo iga nobotugi bwa echimbeche korwa ase chinsemo echi. Omonche omorigereria etusuka ase nene toragenda ase chiduka tokoirana Philip nachi konyara koba agotomanyana mono the benefits chia chinguruwe nchiri chia echiga yaani obuya bwa echinguruwe mborobi obo iga gose obobe bwaye mborobi ete botambe ekebunto kebwate obuya nkebwate obobe bwaye korende ayo nekero torora ase omotuko omoinge tosukari. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televishoni y'Ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwate okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 6. Inee! Noganetie ebetiri oratumie ase egari yao, ebetiri ogochachirimo ogakweba, ebetiri oregene chingaki chionsi ebe engaki ye riberera gose engaki y'obokendu? Tagwechandeka. Autobat Kenya Limited notore gigiga ase eng'encho yao. Nigo tokorosia na koonia chibetiri oratumie ase chingaki chionsi, chibetiri oratumie ase egari enke, ebasi, nonya ne rikurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tari ayioka nebetiri ye chinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakere esimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Abakoro nigo bakobinera iga amarwa ntabicho iga enchera yaye ninki. Ng'a amarua nigo akoriria, agere omonto okwana amang'ana a nsoni gose ay'obosooku. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire nabakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Nenyore amagoro ntonyebekere kende etenene, na emori yarenge engiya ebwate ereti, na inche nasemereti ng'a bono iga, ng'ina bana nere bono nkoratosende are. Emori etari namagoro ane kobiarwa endereti. Omonachebi nomonene Martha Koome oigoire ekegambero Kisii. As principals and members of Linda Mwananchi, we came here this morning to engage with the Registrar of Political Parties regarding the reservation and registration of our name. Ekeombe kia Linda Mwananchi bosio bw'omoriki bw'ebiama. Ekero endwari yakoibire chinguru kera rituko nesegi, ekero gwaikire ensinyo, ogosemeria nkoro, Gwalfit Health Centre nintwe omoerio bw'omochando. Erieta riane Doctor Kena Moses, inche omonyagitari nachagete enyagitari eye ya Worldfit. Enyagitari yaito ya Worldfit yachagete 2005 ase omochie o Karatina. Ase enyagitari yaito ya Worldfit nere enyagitari entang'ani ase East Africa engima ase togokora egento gekorokwa ng'a blending of medicine. Yaani iga ase enyagitari yaito ya Worldfit Nitogotumia chinchera isato y'okogwenia amarwaire. Twatumia enchera eye ya kawaida tokoroka ng'a conventional medicine, twatumia nutritional medicine, naende twatumia egento gekorokwa ng'a international herbal medicine. Ase enyagitari eye yaito, itogo make sure ng'a twakorire diagnosis, twamanyire emechando yabo obwate goetera enchera ya professional Laboratory testing, twamanya gokwa amariogo. Onye kwaborigwe omorembe ne chindwari chinkong'u buna oborwaire bw'esukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati y'amange, toba nobwoba. Tonyore ase amagacho a Leisa Plaza, eyio konyemanyekanete buna Uhuru Plaza, third floor, room number 307, ang'e nechiiro ya Marigiti, omochie o Bosongo. Gose toakere esimi ase namba 0722245763. Daktari iga akorwaria amarwaire aria are complicated, abarwaire abagocha abarwarete mono. Ekero bachire iga iga igoro bairwe amariogo, omorwaire akoenda okora amatuko atato, lakini ekero bakoirana erio bagocha korora daktari eria kabere eria gatato, bokonyora babwenerete. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Riakema naende omwanche omorigereria tokogenderera gotigara ime y'Ensoko TV, omoroberi oito bw'oboremi na obotugi, obotugi bwe chimbeche gose chingurue buna abande bagocha bachiroka. Karibu sana ase ensemo yaito ya kabere ase togosanga korwa iga nomoremi oito naboigo omomanyi Philip Juma oyio ogotomenyanera mono igoro y'obotugi obo iga. Philip, despite umeleta nguruwe zako umefanya breeding nini nini so kuna magonjwa inashika nguruwe na maybe how do you do the treatment za hizo magonjwa? Okay, kuna magonjwa yenye na attack nguruwe. Lakini let us come to an agreement. Nguruwe si rahisi ikuwe mgonjwa. In case tu of attack, yani disease yenye ilikuwa area, yani disease yenye ilikuwa attack ya any disease, outbreak I mean. Outbreak itoka, hiyo ni sawa, lakini nguruwe sio rahisi wakuwe wagonjwa. That is the first benefit. So as a vet, what I do from day one nguruwe ikizaliwa, my management it depends with how I manage my pigs. Number one, nguruwe wakizaliwa inaenda short period of time na wafanyie kitu inaitwa tooth clipping. Na watoe hiyo tooth, nafanyia tooth clipping. Unawatoa meno. Kuna meno wakati wananyonya unapata wanauma the teeth of mama yao. Sasa nafaa niwafanyie tooth clipping. Number two, nguruwe wakifika a specific period of time na wadunga kile kinaitwa iron. Na wadunga iron. Nikishawadunga iron, hizo ni management nakwambia. Tooth clipping za piglets sasa. Piglets. Because ikishazaliwa sasa unalinda aje hizi piglets hizi watoto wa nguruwe ndio wapate afya. Yes. Number one nafanya tooth clipping. Number two nazifanyia kitu Unazidunga. inaitwa nadunga iron. Iron injection. Number 3 nazifanyia docking. Docking ni kukata tail. Mkia. Yes, nazifanyia docking. Yes. Kitu ingine Why? tena. Mbona unakata mkia? The reason as to why tunafanya docking. Zinanepa. Si zinanepa, yes, zinanepa. Number 2 tena ni for easy mating. Yes, vitu kama hizo. Na ku prevent infections zingine. Number 3, hawa nguruwe kuna specific period of time ikifika nafanya kitu inaitwa castration. Kwa wale me Kwa boys. Yes. Umejua kama sitaki inbreeding. Inbreeding. Nafanya kilo kinaitwa castration. Castration. Why do we do castration again? Castration ina growth rate inakuwa high. Yeah, sana nafanya castration hizo zote. Na lazima nifanyie nguruwe wangu deworming. And in deworming, I give them injectable dewormer. Unaidunga? Naidunga. Na hiyo nikidunga for 3 months kama sifanyi management tena, si deworm tena. Nikishawadunga up to 3 months tena ndio nawadunga. Lazima nipatie nguruwe wangu multivitamin. Alafu kuna dewormer tena una mix, una mix alafu na wanakunywa. Lakini me I like doing injectable. Injection. Yes. So that is how tunafanyia nguruwe hadi ikue juu. Hata ikifika wakati wenye inataka kumate, inataka kukuja on heat, tunaipatia, kuna chakula tunaipatia yenye ina stimulate hiyo nini, hiyo hormone ya yenye estrogen hormone yenye inakuja on heat. Tunaipea hiyo after 7 to 8 months. Yes, before ikuwe served. After imekuwa served, pia kuna venye tunafai tuimanage. Yenye for that 3 months yenye itakuwa na carry huyo mtoto, yani ikuwe na good health yenye ikizaa itazaa of nini ya up, nini of high quality. Number 3, unajua pigs are prolific, yani they have ability to give birth to more than one piglet. 8, 10, 8, 15. 10, it goes up to 15. 15. So under good management, nguruwe atakupea as many piglets as you want. Yes. A dozen plus. Sorry? A dozen plus. Maybe Yes. 12 and above. 12 and above. Yeah, it can give up to 15. I told you first ilikuwa 14. 14. Yes. After sasa umezipatiana hizo nili zote, hizo kwa piglet. Nikurudishe nyuma kidogo. The time the sow amezaa the piglet. Maziwa za hizi sasa the piglet. Mnaifanyaje ama mnaipatiana aje? So, ikishazaa ama zinapewa nini? Nguru, piglet. Piglet. Piglets wananyonya. Wananyonya up to a specific period of time. Na before nilikwambia tunafanya tooth clipping ili mother pia akuwe comfortable akinyonya, ile meno tutatoa. Hizi. Ndio sasa hata wakinyonya itauma uma. Sasa Tunafanyia tooth clipping ndio sasa wanyonye up to a specific period of time. Alafu tunaanza kuwafanyia weaning, tunawatoa, tunaanza kuwapea chakula hii ya duka na BSF yetu na Zola. Yes. So before hujafika kwa maybe magonjwa yenye inashika nguruwe mostly, how do you manage the place? The place zenye zinakuwa. Okay. How often do you clean? What is this you do? Kuna madawa maybe mnapulizia ndio maybe zishikwe na magonjwa ama mnaziachilia tu hivyo? Nguruwe management lazima ikuwe sawa. Number one, hii nyumba tuna disinfect twice in a week, tuna disinfect. Unapata the guy anafanya hapa na hiyo ile sprayer, knapsack sprayer, ana dilute hiyo disinfectant, then ana spray all round to kill any microorganism that might be around. Yes. Tunafanya tunatumia disinfectant to disinfect. Then the next thing uliuliza about kufagia. Usafi, sasa wa nyumba za nguruwe. Usafi tunafanya twice a day, asubuhi na jioni. Maanake asubuhi kutoka ile wakati tulifagia hiyo the droppings hadi jioni. Tena asubuhi yenye wali nini throughout the night. Yes. So usafi tunafanya mara mbili kwa siku. Yes. What is you see yourself, maybe ulianza ukulima wa nguruwe 2019? Umeona maybe ulifanya mistake ukianza ukulima wa nguruwe? Okay, at first changamoto nilipitia because mimi pia nilienda na mentality ya kwamba nguruwe si ngumu kufuga. Number one, nilikuwa natoa chakula kutoka sokoni. Unapata nakuja na watermelon kutoka maploti, nakuja na maugali. Sasa nilikuwa nalisha nguruwe, lakini nguruwe hawanenepi, wako tu hivyo. That's why niliamua nalisha nguruwe wangu wanateka a long period of time kwa farm na sioni output. Ndio sasa nikaamua nikafanya research about black soldier fly. Actually hiyo black soldier fly yenye tulilearn last week, nguruwe ndio walifanya nikaanza black soldier fly. Nguruwe ndio walifanya nikaanza black Ndio soldier mostly fly. walikuinspire. Yes. Number one, hapa nilikuwa napata droppings mingi za nguruwe, hiyo dropping ya uchafu yao. Sasa there's a place where I learned, because I told you hii nilianza 2019, 2019. hii ni 2021. 2021. Sasa wakati nguruwe inaacha dropping yao, hiyo dropping yao ni chakula ya BSF. Hiyo dropping yao ni chakula ya BSF. BSF wanakula. So number one, I wanted to manage hii waste ya Hii waste hapa yao. because kukausha ni ngumu, so ilikuwa inatoka ikuwa mingi. So there niliona nikiwa nguruwe wanatoa dropping, alafu hiyo dropping yao tena natumia kuwatengenezea chakula, ndio tena napata ile final product. Sasa niliona I need to do this thing. That one was also a business idea, ili ring kwa mind. Sasa nilisema I need to do it big. So hii dropping ya nguruwe haingeweza kutoa hiyo chakula enough. Hizo black soldier fly. That's why nilienda sokoni. Yes. Wow. Wancho oligereria ng'ente ng'ano ng'ente kuisomia mange kubatikana obutuki obuya bw'echinguruwe. So from 2019 tuko 2026. Hii miaka yote umeona nini umuhimu wa nguruwe? Okay. Umuhimu wa nguruwe, nguruwe ndio in hapa kwa ukulima, nguruwe ndio mnyama anayerudisha pesa haraka sana. Yeah. And being that tuko Kisii County and with respect our brothers from the other religion, SDA, our consume pork na tena wakuli pork. Sasa unapata this is a region whereby SDA imedominate. Sasa unapata kuna farmers wenye wanafanya pig farming. Sasa that was a business gap. Hiyo ilikuwa gap. Ilikuwa niche yenye uliona hapa Yes, lazima ni hapa kuna mtu anafanya ufugaji wa nguruwe. Now that was a gap. So tuliamua kuanza nguruwe na tena tuko na butcher ya nguruwe. So tunakuja tunachinja hapa, then we sell direct to the final to the consumer. So tunachinja, tuna sell na ilikuwa inaenda because it is a hakuna mtu anafanya. Unapata kuna customer anatoka town anakuja Nyakoe kununua pork. So it was a very good business. Yes. Na mliacha ama mnaendelea? Ama mtaendelea? Bado tunaendelea. Bado mnaendelea. Yes. So the breeds maybe ziko na kazi kwa kuchunga ama kwa kuzilinda. Kuna kazi. Kwa kulinda nguruwe hakuna kazi sana, manake kazi tu ni kuwapea chakula na kufagia, kuwapea chakula kwa kufagia. Mimi kama daktari ndio nakuja kuwadunga. Hiyo nguruwe kudunga si rahisi. I need to have like three people wenye wananishikia na dunga. Ya kazi si ngumu sana kwa nguruwe. Hapo ndio tulikuwa tunakuja next because nguruwe umezilinda vizuri. Imefika maybe a time. How do you even when you veterinary the vaccinations, nini nini, how often mnafanyia hizo nini ndio kupunguza magonjwa? Ah, hata tu before uende vaccination, oh, ukifanyia tu management vizuri haupatani na maugonjwa, lakini vaccination pia I do. Yes. How often? It depends. Yes. Kwa piglet ama kwa nguruwe zote Ikitoka from that first ikitoka ikiwa piglet. Yes. Until imefika nini? Until ikuwe mothers. Sasa ikiwa wakubwa sasa walisha kupata hizo management zote, so kitu nafanya tu ni deworming frequently. The common maybe diseases zenye maybe nguruwe wako wamewahi pata ama wamepata ni gani? Hapa naye sijawahi pata outbreak. Sijawahi, kusema ukweli, sijawahi pata outbreak because nafanya good management. Sijawahi pata outbreak. Yes. So basically in Kenya si watu wengi wanafuga nguruwe na in Kisii, mostly in Kisii and Nyamira, the Gusii region, watu wengi hawafugi nguruwe. Kuna mtu anataka kufuga nguruwe na anaona maybe nguruwe ni uchafu, nguruwe ni nini. At some point chakula ni very expensive. Maybe unaambia aje mkulima mwenye anataka kuanzisha ukulima wa nguruwe na amekufa moyo, maybe hataki uchafu nini? Because hata hapa tuko hapa hivi, naona iko safi, uko nazo, because at some point kuna zile ziko huko nje hata huwezi karibia. Eh, hapo tuko na large white. Kuna penye ukienda utaona nguruwe iko black na ni large white. Lakini wetu they are very clean. Wako safi sana. Sasa ukulima wa nguruwe mwenye anataka kuanza naweza msihi just usikufe moyo. Number one thing, sort mambo ya feeds kwanza. Sort mambo ya feeds. Be aware with the source of feed, upate feed frequently and do management. Do management ya nguruwe, fanya deworming, all the management and place unakaa. Nguruwe hawapendi uchafu. Ni wewe ndio utafanya wakuwe kwa uchafu. So do management, fagia nyumba, disinfect nyumba yako if you don't want nguruwe zako zikuwe sick. Yes. Wow. Macho maligeria oino mulimi togaiga Philip ogontwerera anene mono igoro chinchere chiga chiogotuga chinguruwe. Philip, despite umesema haujapata any challenges kwa kufuga nguruwe. Maybe mkulima mwenye amesema alifuga nguruwe maybe wakakufa, na wewe ni mwalimu, unafunzanga watu juu ya kufuga nguruwe? Yes, nafuga watu juu ya nafunza watu juu ya kufuga nguruwe. Yes, I do training. Nakuja na kufunza jinsi ya kuanza, venye unaweza fanya breeding, after kufanya breeding venye unaweza fanya management na mambo ya feeding because I am an expert in feed formulation na kufunza and everything goes well. Yes. So mambo na kufuga nguruwe si expensive and iko na umuhimu wake mingi. So unaweza ambia mtu, maybe what will you advise a youth, maybe somebody mwenye anataka kufuga nguruwe? Okay, mwenye anataka kufuga nguruwe, this is a good venture yenye inaleta pesa kwa haraka sana. This is a good venture yenye inaleta pesa kwa haraka sana. Yeah. So mwenye anataka kufuga nguruwe, nguruwe within let's say within 8 months hakuna nguruwe unaweza uza less than 18,000. Within 6 to 8 months hakuna nguruwe unaweza uza less than 18,000. Sasa tuseme kwa mfano niko na nguruwe 10, hao wangu wako 10, I want to release to the market. One goes for, niseme after every 2 months nauza nguruwe 10 at niseme 18,000. 18,000. Yes. 18,000 times 10, that is a good amount. Yes. Wow. So Ndiye hata kama mtu ameajiriwa umemshinda kwa umbali sana. nichukue moja ama mbili. Chukua mmoja wa kike iende ikuzalie. Ah. Wow. Mwancho oligereria ayo nigo kwenyora emirimo noborimi bwiga bwe chingurue ekero togosanga nomorimi oito obaiga eh, despite eh, obotugi obaiga abanto abange babwangete gose abange batari gotumeka enyama eye ya engurue korenda mbaro babwate omoyo nabo igo banchete enyama eye ya engurue nabo igo baganeti gochaka obotugi obaiga bwe chingurue eh, nabo igo bataete obosemi ao nabo mogotara Philip obaiga anyare koba gakobamanyia amange nabo iga anyare koba akobasomia amange ayande otosomire iga iga endagera ki chiria obwenerete gochia eh, tochia obochafu bwoka gose tochia endagera eria okorusia mogondo eh, nabo chitakine bwango endagera nchiro buna BSF atotebie twekerete eiki yaeta naende anyare koba gakweneki ng'a amange onyare koba gagotosomia. Philip, so eh, mkulima amekuja amenunua eh, nguruwe zake ama ni moja ama ni mbili, ameenda kufuga. Unamwadvise asiende kufanya nini? Okay. Aki, Ama afanye nini? kitu nita advise mkulima asifanye, usikuje na ile mentality unachukua nguruwe unaenda unafunga na kamba. Nguruwe si ng'ombe. Inafungwa na kamba mguu ama Kuna wenye wanafunga nguruwe mguu, unapata nguruwe ame, ame, amefungwa kwa barabara na kula nyasi. Ndio, na natamani kuona siku moja. Sasa ukichukua nguruwe eh, jenge nguruwe nyumba yenye kuna qualities yenye nilisema, then feed this nguruwe kwa chakula quality. Usiende kwa hoteli ulete chakula upe nguruwe. Instead, tumia hiyo chakula yenye umetoa sokoni kutengeneza BSF, alafu upatie nguruwe BSF. Nakumbuka kitu uliniambia Eh, quality feed, feed quality quality breed. Yes. Aha. Maybe you have quality breed, but you don't have quality Quality feed. There will be slow growth Itakuwa rate. retarded. Yes, retarded growth. So kama ni kama kuna hiyo mabakio ya chakula, tengeneza nayo BSF yenye tulisoma last week, alafu pe nguruwe. Uzipe. Yes. Zikuwe na calcium, nini calcium. Calcium, protein, Protein. izife hiyo essential amino acid, Wow. anything. Nimesoma. Umesoma. Sijui kama umesoma. Mwancho muoligereria utambekire no muchako nungianya kubura omwelio. Thank you so much. Philip. Welcome. Eh, mimi peke yangu binafsi nimesoma mengi na I hope mkulima wetu mwenye anatuangalia amesoma mengi na maybe tutakutafuta siku ingine. You talk about Azola yenye bado unapatiana nguruwe. Eh, tutaangalia maybe next time tukipata time na tuenjoy masomo yako because you are a good teacher. Eh, you can make a good teacher or you are a good teacher. So mwancho muoligereria kiro no muchako nungianya kubura omwerio turekera bwase rituko ria rira ase eng'encho y'ebiro goika naende ebiro binde ekero toranyare koba tokomerana naye tosanga ayande amange kobwatekana na obotugi na oboremi ao twarigereria igoro ya obotugi bwa echimbecho rituko ria rero ekende tosinyago togosanga naye naende ande akonya koganetie naye onyare koba gokoba featured ase Ensoko TV nwariganirie ase enamba eyio yaito ere ase screen iga abwo onyare koba gogosanga na abaremi bande oba obomanyi bwao erinde naye banyare koba bakoeneki ng'a nkoigendereri bare ase oboremi bwabo gose obotugi bwabo bwa kera rituko. Thank you so much Philip once again. Nawe mwancho omoriga gwachora chingaki chiao kobwatia omorobere iga togokoiraneria ng'a mbuya mono nabo igo bonsi pi abwo twabwaterane koeneki ng'a omorobere iga ogoikera ase embe ase enchera bene kegima koeneki ng'a amariogi na echibicha biagoikera ase enchera bene kegima korokwa nere Stanley Gisairo. Nabo bwatani bonsi pi Ensoko TV togoteba botambe oboroso bwa omogusi aiga oboremi na obotugi nigo togokorosera aye obotugi na oboremi. Inche nigo nkorokwa Pethuel Machini twakonirie oborigereria botabwati bitoki binde bionsi ememerero yaito ekobwatia ime ya Ensoko TV tomerane toikewe.